brand of Shillong Teer common target on lamsao kana 27 tarik 4 March 2023 ni bagui narokno number common number rinai hingke norok naisawui tongdi tak phano norok jodi ani channel no subscribe khaiyang please subscribe khai tei bell icon no click khai share khai tapukdi tamoni hingke ani oro daily success wing tongo house tei ending o tei normal goti o okay norok ani kokno puito khlai hingke norok ani ageni je video upload khaimani abo norok nainai di tarpore success de wngya norok sai mano hingke norokno ang tini common number rinai je only tini ni bagui house tei ending norokno tei oino goti rilia tini only house tei ending norokno rinai a bisingo norokno success mannai hinui norokno ang khaka o hingke tini 07 bai je 71 phaika kintu ang miyapro ni video no norok nainai di kintu ang 0 house rijak tei 71 tei 7 house norokno rijak hingke norok abono nainai di hingke norok tini ni salo tamo thwngnai norokno ang riwano hingke puila norokno ang ending kari rinai hingke naidi 0771 hingke 848 hingke abono plus khaika hingke 2 plus khaika 2 abono khaika 4 hingke chwng oro manjaka 2 house 2 ending tei 4 ending hingke norok tini salo thwuimanai 2 ending tei 4 ending hingke norok abono thwngui mannai tini salo tarpore norokno house kari rwano nadi 07 phaio hingke ono minus plus khaika hingke bo 7 phaio tei 0 hingke 71 no plus khaika 8 phaio hingke minus khaika 6 phaio hingke 6 tei 8 tei 7 hingke chwng abono karibo norokno goti rinai 8 house tei 3 house house ni bisingo norok 3 bai 8 no thwngui mannai norok normal khai fano thwngui mannai hingke norok o video no chajagui tongo hingke pura video nainai di tei norok je ang naimani video no norok pongna tathangdi hingke chwng tabuk 2 ending tei 4 ending oro mangkha chwng 8 tei 3 hingke chwng oro 4 ending tei 2 ending manmani hingke chwng naidi tabuk 82 tei 84 chwng khana salo thwngui mannai tei 32 tei 34 khana salo thwngui mannai hingke ang khaka o bisingo phaiano hinui hingke 82 84 32 34 hingke o bisingo norok success manmani ni ang khaka o tei house ending o thwngna thangka hingke 8 house tei 3 house o thwngui mannai hingke 2 tei 4 ending o thwngui mannai hingke norok abono note khai toni norok jodi chajai tongkha ani channel no please subscribe khaiya rok subscribe khai di tei norok chajai tongkha like khai di tei kaisa kok norok share khaina tapukdi hingke tini ni bagui achukno norokno ang sob somoi success goti rwi tongo norok thwngkha se mannai aboni bagui norok thwngdi tei success kwlai di hingke tini basagai achukno hambai।